rajang, mesin rajang.
kerja guys, banyak sekali yang kerja. Ini yang hancur-hancur kita harus naikin, satukan biar bagus. Nanti campur sama ini guys ya, biar bagus hasilnya. Ini udah banyak yang apa itu namanya, yang hancur-hancurnya itu, yang jatuh-jatuhnya kita naikin ke atas biar apa, biar campur. Oke, ini sudah full, kita ganti apa.